Chunya neno ni ngamose iloko Robert Moss. Anaonelea kwamba aliye na kiti na kiti pole. Tingni Yesu lweti kama. Nulia Bwana mkono. Chunya gomo ni mondo mi chapni man kani. Naomba ya kwamba hii kusuko nyiko hapa Ubedi matin kuwe kidogo yenye mchokruok mbele ya mkutano. Mane machunya gombo mondo mano timre. Mbele yake natamani ifanyike. Mondo Nyasachwa ni oduduong. Ili Mungu wetu azidi kuinuliwa. Opaki Yesu Ruoth. Amen. Opaki Yesu Ruoth. Amen. Opaki Yesu Ruoth. Gima ng'eyo ka ene nyim chokruok. Ndio kwamba kwa mkutano Ma Yesu loso. Yesu akaandaa. To negwa ore nyim Ruodhwano. Tuwe na utulivu. Mondo gikwa mondo chal kode kaka Nyasaye chalo. Zetu ziende jinsi Mungu anafanana. Opaki Yesu Ruoth. Opaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Ni ng'at man oko Yote aliye nje odonje chokruok. Aingie kwa mkutano. Kanisa ni duong'. Kanisa ni kubwa. Kendo chunya aneno Yake inaona kwamba ni ng'at man oko kanyo yote aliko nje odonje nyim chokruok. Aingie kwa mkutano. Ka iwuoki odni bire chokruok. Toka kwako na kuja mkutano. To idonje chokruok. Uingie kwa mkutano. Oko kanya paro ng'ama onego dong' jamur bul. Nafaa kwa hapo nje niwe nachemsha ngoma. To kaone bodi pogre matin. Leo itakuwa tofauti kidogo. Kata kiburo bulo oko kanyo. Nachemsha ngoma hapo nje. To nyaki winj wach Nyasaye. Lazima unasikiza neno la Mungu. Opaki Yesu Ruoth. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Arwako ng'ata man oko. Anakirudisha yule aliyoko nje. Mondo donje nyim chokruok. Aingie kwenye mkutano. Onego timre kamano piyo piyo. Nafaa ifanyike kwa haraka. Okawadwa niya. Hatutaki ya kwamba Ninyo wane chokruok Kabiria. tulikuwa kwa mkutano kule Kabiria. Te chokruogno. Hiyo mkutano Nente wach moro manyowuok. kulikuwa na jambo ilitokelezea. Ma nyokowuok ni ng'at moro maber. Haikutokelezea vizuri sana. Mano kwadwa. Hatutaki. E nyim chokruogni. Mbele ya mkutano huu. Opaki Yesu Ruoth. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kini chokruok tilos winjo. Kwa mkutano andaa kusikiza. Ilos winjo maber. Waandae kusikiza vizuri. Kani tie gimokeli neno. Kama kuna kitu ulikuja kutazama. To bete twami. Eka macho. To kiki chand jog Nyasaye. Usisumbue watu wa Mungu. E nyim chokruogni. Mbele ya mkutano. Opaki Yesu Ruoth. Chokruok ber. Tano ni nzuri. Ang'eni jolweny nitie. Wanajeshi wa Mungu wako. Nitie jolweny mamilioni ka. Na wale wanajeshi wanadada wako. Nitie nyaka jolweny mowete be nitie. Na wale wandugu pia wako. Opaki Yesu mar Ruoth. Opaki Yesu mar Ruoth. Bwana asifiwe. Wan kod cho moting'o dhoudi ariyo. Tuko na vio pale ziko na milango mbili. Matung' mane dho ndara kacha. Lioko kule upande wa barabara. Joma chuo donjo kanyo. Wanaume wanajisaidia hapo. Dhot man koni. Mlango iliyoko huku. Joma mine donjo kanyo. Wanadada wataingia hapo. Hapana selero kanyo. Hiyo wameeleza. Opaki Yesu Ruoth. Amen. Hapana kanyo bende nyaka taya. Hapo kuna taa. Neno maler. Inaonyesha vizuri. Yesu opaki. Amen. Arwako ng'ata mosebire chokruok. Yote aliyoko hapo amekaribishwa. Mok mabor motiyo kod fare. Aliyetumia nauli yake. Jok mabe pod biro. Walioko njiani. Be arwako nyim chokruogni. Pia wamekaribishwa kwa mkutano. Jodolo mabe osalonje chokruok. Kuhani walioko hapo kwa mkutano. Nyasaye mondo gwedhneu. Mungu akawabariki. Opaki Yesu Ruoth. Amen. Gima omiyo wan ka. Sababu ya kwetu kuwa hapa. Ni mondo walam Nyasaye. Kaombe Mungu. Opaki Yesu Ruoth. Amen. Onge ng'ama otho ka mwadwa ywago. Kuna aliyefariki hapo wakuomboleza. Yesu opaki. Amen. Kain tich Nyasaye. Hapa ni kazi ya Mungu. Emokelo waka. Leo kutuleta hapa. To kwadolre gi ng'ato. Hatuna ugomvi na mtu. Okwin ng'ato marach be. Tuongeleshi mtu vibaya. Yesu opaki. Amen. Samango romo ng'ato. Wakati ukitosha mtu. To paro dala gi kaka chalo. Kumbuka mama yao jinsi. Tagoro nugi Nyasache. Akutana na Mungu wake. Opaki Yesu Ruoth. Amen. Mane gimo omiyo wan ka. Hiyo ndio sababu tuko hapa.
Agor Nyasaye maduong' erokamano. Shukuru Mungu mkuu. Moloso chokruogni. Aliyeandaa mkutano huu. Mondo warome chokruok. Tukutane kwa mkutano. Mondo joolam Nyasaye. Watu wetu wakaombe Mungu. Opaki Yesu ruodhwa. Amen. Haleluya. Amen. Agor nimina erokamano. Shukuru kwa wanadada wetu. Ka Nyasaye ogologi e piny kaluo. Mungu amewatoa kule Ujaruoni. Opaki Yesu ruodhwa. Amen. Ogologi kuonde mopogore opogore. Mahali tofauti tofauti. Gine nyim chokruogni. Ako kwa mkutano huu. Kata ka in ka. Hata kama uko hapa. To ng'em chokruok ber. Jua mkutano ni nzuri. Oting'o injili ni ka. Watu wa injili wako hapa. Opaki Yesu ruodhwa. Wanasifiwe. Ang' opaki Nyasaye be nitie. Sifu Mungu hapa. Koro kik iluore nyim chokruogni. Ngope kwa mkutano. Yesu opaki. Amen. Ni jobul gimigo kano to kik iduogo. Watu wa ngoma. Kik iduogi mano. Usirudi na hiyo. King'eni kiagoyo ma wawer kain. Kama hujui kupiga ilikuwa inaimba hapa. Awacho ni chuth. Anakuambia mapema. Awacho hata chuth ing'e. Anakuambia mapema sana ujue. Kik kiago mower kain. Kama hujui kupiga iliyopigwa hapa. Irit mari. Ngoja yako. Ma ang' nower ni ming'e goyo. Utaimbiwa ile yako unataka kupiga. Mondo gik Nyasaye odhi kaka edwarore. Kazi ya Mungu iendelee jinsi inavyofaa. Opaki Yesu ruodhwa. Bwana asifiwe. King'eni jago kombozi. Kama wewe mtu wa mkombozi. Ne kik ichand jo Israel. Sisimwe watu wa Israeli. King'eni kiago Israel. Kama hujui kupiga Israeli. Ibaki kichand jo kombozi. Na usimwe wale mkombozi. To sabigo pambio. Kipiga ile pambio. To king'eni kiagoyo. Kama haujui kupiga. Wejo mung'e mondo go. Acha waliojua. Mondo gik Nyasaye odhi kaka idwaro. Kazi ya Mungu iende jinsi inavyofaa. Opaki Yesu ruodhwa. Bwana asifiwe.